No, pero ¿cómo que no hay nada? ¿No ven que están flotando cosas en el aire? Mirá, por ejemplo, ahí hay banderines flotando en el aire, mirá. ¿Ves? ¿A dónde? Ahí pasa uno, mirá. ¿Ves? Y además aquí hay flotando intenciones. ¿Las ven a las intenciones? ¿No? Tienen que agudizar mucho la imaginación. Cuando agudizan la imaginación, pueden ver las intenciones, pueden ver los pañuelos que flotan en el aire, pueden ver el amor, la tristeza, muchas cosas, pero además se pueden ver los pañuelos. ¿Ven? Que levante la mano el que ve los pañuelos que vienen ahí, mira. ¿Los ven? ¿Alguien lo ve? ¿Sí? Te felicito, muy bien. Los que no pueden ver los pañuelos es porque están locos. Sí. ¿Y saben cómo me doy cuenta? Porque cuando yo digo que hay pañuelos en el aire, la gente me dice que estoy loco. Y a mí me dijeron que los locos siempre piensan que los locos son nosotros. Así que como piensan que yo estoy loco es porque ustedes están locos. ¿O no? O será que yo que estoy loco porque pienso que ustedes están locos. No importa. ¿Las cosas que los ven a los pañuelos o no? ¿No los ven? Mira bien, mira, ahí viene uno, mira. ¿Lo viste? ¿Lo ves? ¿No? Mira, viene otro, mira. ¿Lo ves? ¿No lo ves? Abrí los ojos, mira bien. Lo voy a agarrar, mira. Ahí viene uno, mira. ¿Me escucho? 2, 3, 4, 1, 2, 3, soplalo. 4. Muchas gracias, gracias. Y yo siempre me pregunto